זאגט די הייליגע משנה מ'האלט דא דף י"ד עמוד ב', נטמאת אחת מן החלות או אחד מן הסדרים, so איינע פון די חלות, אונז ווייסט מען דאך by now אז שבועות איז די קרבן פון שבועות איז צוויי כבשים מיט צוויי חלות, און דאס איז שבועות, די מתיר, לאמיר פשוט נאכאמאל איבערשמועסן. פאר די סדרים, לאמיר רעדן פון שתי לחם, די די שתי לחם איז צוויי חלות וואס די כהנים עסן, און די צוויי כבשים זענען די מתירים פון די חלות, און נאכדעם איז דא די לחם הפנים, איז דא צוויי סדרים יעדע איינס פון זעקס, פון לחם הפנים, און די צוויי בזיכין זענען מתיר די לחם הפנים, איז וואס איז אויב איינע פון די סדרים פון די לחם הפנים, אדער איינע פון די חלות זענען טמא געווארן? רבי יהודה אומר, שניהם יצאו לבית השריפה, שאין קרבן ציבור חלוק. ביידע, אפילו בעצם האלב פון זיי זענען טהור, אבער איין קרבן ציבור חלוק. דאס מיינט אז ס'צעטיילט זיך נישט אין צוויי. אויב א חלק דערפון איז טמא, איז די גאנצע זאך אפילו די טהור'ע חלק איז אויך, אפילו בדרך כלל טאר מען נישט פארברענען גוטע קדשים, איז דא פארקערט דא טאר מען עס נישט עסן, מען מעג נישט, ס'איז יצא לבית השריפה, שאין קרבן ציבור חלוק, וחכמים אומרים ניין, טמא בטומאתו וטהור יאכל. אמר רבי אלעזר, מחלוקת לפני זריקה, מחלוקת איז אויב ס'איז טמא געווארן לפני זריקה, אבל לאחר זריקה, אבער אויב ס'איז טמא געווארן נאך זריקה, דברי הכל, הטמא בטומאתו והטהור יאכל. פיין. זאגט רבי אלעזר, די מחלוקת איז אויב ס'איז טמא געווארן פאר זריקה. אבער אויב ס'איז, מ'האט שוין געמאכט די זריקה, און יעצט איז טמא געווארן איינע פון די לחם, און יעצט איז טמא געווארן האלב פון די לחם הפנים, איז דעמאלטס איז די טהור זאל מען עסן די טמא נישט. וואס איז די מחלוקת פאר זריקה? פיין. so דאס אז נאך זריקה, וואס איז טהור איז טהור, וואס איז טמא איז טמא, פיין, דאס פארשטיי איך. איך האב נישט קיין פראבלעם מיט דעם. וואס איז אבער פשט אין מחלוקת פאר זריקה? פארוואס לערער האלטן אזוי און אזוי האלטן אזוי? אמר רב פפא בציץ מרצה על אכילת קמיפלגי. פשט אזוי. די ציץ איז מרצה אויף א קרבן וואס ווערט טמא. יעצט ווען מען רעדט אז א קרבן ווערט טמא מיינט מען נישט אז אויב ס'איז טמא געווארן א קרבן חטאת מעגן די כהנים עסן טרייפענע טמא'נע פלייש חלילה וחס. נאר אויב די דם איז טמא געווארן איז דעמאלטס איז עס איז עס מרצה. פשט אז ס'איז א כשר'ע קרבן. איז יעצט איז אזוי. און די שאלה דא איז אזוי, איז די ציץ מרצה אפילו פאר די חלק וואס וואס מען גייט עסן? ס'איז פשט אזוי, א קרבן וואס איז טמא געווארן און ס'איז גארנישט איבער געבליבן איז, נאכאמאל, מען דארף דא די לחם הפנים, לאמיר זעהן פאר א מינוט, די לחם הפנים, אויב מען ברענגט די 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 כבשים ווען עס איז נישט דא קיין לחם און די כבשים איז נישט גוט, יא מען דארף ברענגן כבשים צוזאמען מיט לחם, יעצט די שאלה דא איז ווען עס איז דא א פראבלעם מיט די כבשים, אויף דעם איז די ציץ מרצה ווייל די כבשים איז א קרבן, א קרבן עולה, עס גייט ארויף די מזבח, אויף דעם איז זיכער די טומאה, די ציץ איז זיכער מרצה אויף דעם, די שאלה איז איז די ציץ מרצה אויף די לחם, די לחם איז בעצם עפעס וואס מען עסט כדי די קרבן זאל זיין כשר. רבנן סברי ציץ מרצה על אכילת. די ציץ, נאכאמאל, די שאלה דא איז אויב די אנדערע לחם, אויב די לחם וואס איז יא טהור, האט אים די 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 האט די זריקה, האט די זריקת הדם פון די כבשי עצרת מתיר געווען די די לחם וואס איז טהור אדער נישט. so איז אזוי, די רבנן האלטן אז ציץ מרצה על אכילת, די ציץ איז מרצה אויף די טומאה פון די לחם וואס איז טמא, כאילו ס'וואלט געווען טהור, און ממילא זענען אלע לחם געווארן מותר, און אויב אלע לחם געווארן מותר קענסטו עסן די טהור'ע לחם. אבער רבי יהודה האלט אז די ציץ איז נישט מרצה על אכילת, די ציץ איז נאר מרצה אויף די חלק וואס גייט ארויף די מזבח, אבער די חלק וואס די כהנים עסן איז די ציץ נישט מרצה, קומט אויס אז דו האסט גע'שחט'ן די כבשי עצרת נאר אויף איין לחם נישט אויף צוויי לחם, און דאס קען מען נישט טון. ס'איז נישטא קיין מצוה פון ברענגן איין לחם אויף שבועות, ס'דא א מצוה פון ברענגן צוויי לחם אויף שבועות. און מיט דעם וואס דו האסט געשפריצט בלוט אויף איין לחם, ווייל לויט רבי יהודה איז די ציץ נישט מרצה אויף די טומאה פון די טמא'נע לחם ווייל דאס איז אכילת אדם ס'נישט אכילת מזבח. און וועגן דעם איז איין לחם איז גארנישט. ורבי יהודה סבר אין ציץ מרצה על אכילת. פיין. וואס איז אונזער הסבר יעצט? איז דא מחלוקת רבי יהודה און די רבנן. און דאס איז אז אויב. די מחלוקת איז אויב די לחם איז געווארן טמא פאר זריקה און מ'האט יעצט געמאכט זריקה צו מ'קען עסן די טהור'ע לחם. די רבנן זאגן א יא, רבי יהודה זאגט א נישט. וואס איז די מחלוקת? די מחלוקת איז אז אונז ווייסן מיט די ציצית מרצה אויף קרבנות זענען טמא געווארן, לכולי עלמא אויב די דם, אדער לכולי עלמא אויב די דם פון א קרבן איז טמא, איז די הלכה איז אז די ציצית מרצה אויף דעם און דאס הייסט א כשר'ע קרבן. די שאלה איז, איז דאס נאר די דם וואס דאס איז עולין, דאס מיינט אז די דם וואס איז עולה אויף די מזבח נאר דאס איז די ציץ מרצה זאל הייסן א כשר'ע קרבן, אדער אויך אויף אכילות, עפעס וואס די כהנים עסן, דאס איז דאס אויכעט די ציץ מרצה אז ס'זאל זיין א טהור'ע אז ס'זאל זיין א טהור'ע קרבן. איז די רבנן זאגן א יא, און וועגן דעם בשעת זריקת הדם איז די ציץ מרצה אויף די טמא'נע לחם. אז דאס זאל הייסן אז מען האט געשפריצט די דם פון די כבשי העצרת אויף צוויי גוטע לחם, יעצט למעשה איינער וואס הייסט טמא גייט מען נישט מעגן עסן, אבער ס'הייסט אז מען האט דא געברענגט שתי הלחם, און ממילא די טהור'ע לחם קען מען עסן. אבער רבי יהודה האלט אז אין הציץ מרצה על אכילת, די ציץ איז נישט מרצה אויף די חלק וואס מען ברענגט אויף וואס די כהנים עסן, נאר אויף די חלק וואס מען ברענגט אויף די מזבח, ממילא דא האט מען געברענגט נאר איין לחם, און איין לחם איז נישט דא אזא זאך, ממילא טאר מען גארנישט עסן. אמר ליה רב הונא בריה דרב נתן לרב פפא, והעולין, די עולין, דאס מיינט די חלק וואס גייט ארויף די מזבח, די ציץ מרצה על העולין, זיכער אז ציץ מרצה על העולין, ופליגי, און די זעלבע מחלוקת צו קרבן ציבור חלוק אדער אין קרבן ציבור חלוק איז דא דארט. דו זאגסט א גאנצע נייע מחלוקת, דו זאגסט אז דא איז דא א מחלוקת אויב ציץ מרצה על האכילות. איך זאג דיך אז די מחלוקת צווישן רבי יהודה און די רבנן אויב קרבן ציבור חלוק איז דא אין פלעצער וואס זענען גיא עולם, דתניא, נטמא אחד מן הבזיכין ביי די לחם הפנים, די בזיכין איז טמא געווארן איינער פון די בזיכין, רבי יהודה אומר שניהם יעשו בטומאה, מען קען זיי ביידע מאכן בטומאה, טומאה הותרה בציבור, לפי שאין קרבן ציבור חלוק, נישטא קיין סיבה צו protect ן די טהור'ע אז ער זאל נישט טמא ווערן פון די טמא'נע, ווייל זיי איינמאל ס'איז שוין טמא, איינמאל איינער איז טמא זענען ביידע טמא, ווייל אין קרבן ציבור חלוק, און ממילא קען די צווייטע טמא ווערן, טומאה הותרה בציבור און ביידע קענען גיין. חכמים אומרים ניין, הטמא בטומאתו הטהור בטהרתו. מ'זאל protect ן די טהור זאל נישט טמא ווערן, מ'גייט זיי ביידע מקריב זיין, ווייל טומאה הותרה בציבור, אבער מ'זאל אכטונג געבן אז די טהור זאל נישט טמא ווערן. דא וועט אויסקומען פארקערט, דא וועט אויסקומען אז רבי יהודה זאגן אז ביידע איז גוט ווייל זיי זענען טמא. על כל פנים די point איז די זעלבע. די point איז אז די רבנן זאגן טמא בטומאתו וטהור בטהרתו, און רבי יהודה זאגט ס'איז אלץ איין גרויסע זאך נישט איין קרבן ציבור חלוק. אין די case פון די בזיכין קען מען ביידע ברענגען בטומאה. אין די case פון די שתי לחם קען מען ביידע נישט ברענגען ביידע יצאו לבית השריפה. אבער מען זעט דא אז דא איז דא עפעס א שיטה הקדושה פון רבי יהודה אז ער האלט אז אין קרבן ציבור חלוק און דאס האט גארנישט צו טון מיט ריצוי הציץ. ווייל דא די בזיכין איז נישטא קיין ריצוי הציץ, דא רעדט מען פון טומאה הותרה בציבור, מען רעדט דא פון, ס'האט נישט קיין שייכות. ועוד אמר רב אשי, תא שמע רבי יהודה אומר אפילו שבט אחד טמא וכל השבטים טהורים יעשו בטומאה, א קרבן פסח, אפילו איין שבט איז טמא, מאכט גאנץ כלל ישראל מיט כהנים טמאים, נישט קיין פראבלעם, לפי שאין קרבנות ציבור חלוק. והכא מאי ציץ מרצה איכא, נישטא קיין ציבור קומט אריין די ציץ. ציץ איז נישט מרצה אויף טמא'נע כהנים. ציץ מרצה אויף די אויף דם, קען זיין אפילו אויף אכילות, אבער די אבער meaning אויף כד again ווען מ'זאגט אכילות מיינט אז די זריקת הדם איז מכשיר די קרבן אפילו ווען די חלק הנאכל איז טמא, יא דאס מיינט ציץ מרצה על אכילות. אבער דא האמיר דא דריי cases לאמיר זעהן א רבוד, האמר רבינא תא שמע נטמאת אחת מן החלות אונזער משנה. או אחת מן הסדרים רבי יהודה אומר שניהם יצאו לבית השריפה לפי שאין קרבן ציבור חלוק וחכמים אומרים הטמא בטומאתו והטהור בטהרתו. אם איתא, אויב איז רב פפא גערעכט אז די ווארט דא איז אז ס'דא א מחלוקת אויב ציץ מרצה על אכילות, לפי שאין ציץ מרצה על אכילות מיבעי ליה. פארוואס זאגט רבי יהודה די סיבה פארוואס איך זאג אז מ'קען ברענגן אז אלע לחם הפנים דארף מען ארויסווארפן, אז ביידע פון די שתי לחם אפילו האלב איז טהור און האלב איז טמא. פארוואס זאגט רבי יהודה לפי שאין קרבן ציבור חלוק? רבי יהודה האט כנראה ס'איז מוכח, יא, ס'איז שוין נישט כנראה, at this point האבן אונז גע prove ט אז רבי יהודה האט דא א שיטה וואס איז עקבי, ער האלט אז אין קרבן ציבור חלוק, נישט דא אזא זאך, דו קענסט שוין אנהייבן דרייען אז האלב איז גוט האלב איז נישט גוט, ווען ס'קומט צו א קרבן ציבור איז אלץ איין גרויסע package, און וועגן דעם, לאמיר זאגן אז דו האסט כלל ישראל וואס דאס איז 12 שבטים און איינער פון זיי איז די גאנצע איז רוב פון די שבט טמא, איז קען מען דא ברענגען די די קרבן מיט טמא'נע כהנים, טומאה הותרה בציבור, פארוואס? אה איז דא טהורים איז דא טמאים, נישט קיין נפקא מינה, אין קרבן ציבור חלוק, ווען ס'קומט צו א קרבן ציבור, פשט דא דא שטייט עפעס א ווארט אין ציבור אז א ציבור איז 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 א איז די אמת איז דאס דאס וואלט נאר מסביר געווען קרבן פסח אז עס איז א totality וואס? יא ניין יא פסח איז סוג של קרבן ציבור. ווען ס'קומט צו, ווייל ס'איז דא טומאה היתר בציבור, בעצם איז א קרבן יחיד, אבער היות גאנץ כלל ישראל האט א קרבן וואס איז קביע לזמן, וואס איז, קיצור, ס'האט די דינים פון טומאה היתר בציבור וואס איז נישט דא ביי די אנדערע קרבנות. יא, איך בין די איינציגסטע קרבן יחיד וואס בעצם שחטו אותו כל כלל ישראל אז ביי רבי, סאו עס האט א דין פון קרבן ציבור. יעצט, קרבן, איין קרבן ציבור חלק איז, האט נישט גארנישט מיט די ריצי ציץ, יא ווייל ווען דו רעדסט פון, אונז האבן עס געפרואווט אויף אפאר אופנים, ערשט אמאל דו האסט עולין, וואס דארט לכולי עלמא די ציץ מרצה על העולין, און אפילו הכי זאגט דארט רבי יהודה, זאגט דארט רבי יהודה, אז אז מען ברענגט ביידע בטומאה. און די חכמים זאגן ניין הטהור בטומאתו וטמא בטומאתו. און קרבן פסח וואס נישט דא קיין וואס די ציץ איז נישט מרצה אויף אכילת אדם איז איז קען מען ברענגען בטומאה. און אין אונזער משנה ווען רבי יהודה קומט זיך מסביר זיין זאגט ער נישט אז די סיבה וואס איך זאג אז מען זאל ארויסווארפן די אנדערע לעבן איז ביידע אפילו די טהור איז ווייל ווייל אין הציץ מרצה על אכילת. ער זאגט לפי שאין קרבן ציבור חלוק. אה פיין. איז דא דא מחלוקת רבי יהודה און די חכמים אויב קרבן ציבור חלוק אדער קרבן ציבור נישט חלוק. רבי יהודה זאגט אין קרבן ציבור חלוק וועגן דעם ווען ס'קומט צו די לחם הפנים און די שתי לחם עט ער זאגן אז מ'דארף ביידע יצאו לבית השריפה ווייל היות מ'טאר נישט עסן האלב טאר מען נישט עסן די אנדערע האלב לפי שאין קרבן ציבור חלוק. ווען ס'קומט צו די בזיכין זאגט ער מ'קען ביידע ברענגען בטומאה ווייל אפילו די טהורה קען מען ברענגען בטומאה לפי שאין קרבן ציבור חלוק אויב האלב איז טמא די גאנצע טמא און אין יענע case איז טומאה הותרה בציבור קען מען עס יא ברענגען ווייל ס'איז אכילת מזבח. איז דארט איז דא א טומאה הותרה בציבור איז על כל פנים כ'הער נישט. ווייל ווייל דאס איז די אכילת אדם. יא דא דא ניין ס'איז די טומאה הותרה בציבור איז נאר אויב די כהנים נאר אויב די כהנים ברענגען די טומאה הותרה בציבור גייט ארויף אויף די אויף די אויף די כהנים אז ווען די כהנים זענען טמא איז הותרה בציבור ווען די זאכן ווערן טמא אויף דעם איז דא א ריצוי ציץ יעצט ריצוי ציץ איז נאר דא יא ס'איז צוויי אנדערע זאכן ווען מענטשן זענען טמא איז דא א קאנצעפט פון טומאה הותרה בציבור ווען ווען די ווען די ווען די ווען די זאך, די דם, די בשר, ווערט טמא, דארט איז דא די ענין פון ריצוי ציץ. יעצט ריצוי ציץ איז דא על העולין אויף די בזיכין. על אכילת? כ'ווייס נישט, אבער דאס איז נישט אונזער סוגיא. על אכילת לאמיר יעצט assume ען אז ס'איז זיכער נישט דא. אבער זיכער יא דא, קענסט זאגן וואס דו ווילסט. אויב ס'וואלט געווען על אכילת, יא, סאו לכאורה ס'איז נישט דא על אכילת כולי עלמא מודה אז ס'איז נישט דא. נאר די מחלוקת דא צווישן רבי יהודה און די חכמים איז צי קרבן ציבור חלוק. אונז זעהן מיר דארף סטאפן מיט די ערשטע משנה. זאגט די גמרא ואם איז אלא אמר רבי יוחנן תלמוד הלכה בפיו של רבי יהודה. רבי יהודה האט א מסורה שאין קרבן ציבור חלוק. אז א קרבן ציבור איז נישט חלוק, ס'איז איין גרויסע זאך. קען גיין נאך אפאר שורות אפשר? ניין, די עולם איז אנגעצויגן. כ'ווייס נישט פונקטליך ווי די עולם גייט ארבעטן היינט אבער פיין. לחיים לחיים.